warahmatullahi wabarakatuh. Ngin den a kapia na manga lukes. Manga lukes a nia a pinapapangagi nian su wata nian sa ukit a kadsambayang. Da den idsan nin i kapia nin a lukes. Su lukes na mapagunayan nin su wata nin sa maumbal su wata a makangguna salkanin sa dunia, ya masla na kapaguli tanu sa hadapan sa Allah. Ka nia den ba i pinakamapia sa langun a pangagian na panun i katitu na kasimba na tau kanu Allah Ta'ala. Katawan nu, nia ba i pagan-paganay a inisugu nu Allah na kapangagi. Da ka nin sugua sa edtalu ka i la ilaha illallah. Da ka nin sugua sa edsambayang ka, zakat ka, puasa ka, gagi ka, jihad ka, panadaka ka, pangaluma ka, ka ya paganay inisugu na kapangagi. Panun ba i katitu nin i kadsahada, kadtalu na tau sa la ilaha illallah, amaika da makapangagi? Panun i katitu na kadsambayang amaika da makapangagi? Panun i katitu na kadzakat amaika da ka makapangagi? Kapuasa, kagagi, kapanadaka, kapangaluma, panun i katitu amaika da ka makapangagi? Panun pan i katitu na kanjihad amaika su tau penjihad ka da bun makapangagi? Amaika ilen tanu i nia ba i kapenjihad a nia saguna, na kailay ku na langun-langun na grupu na nia den. Aren sia manga MNLF. Ha? Aren sia MILF. Aren sia Freedom. Aren pun kaped sia a pamenjihad. Langun a namba a pamenjihad na ya nian bu kahanda na makahukum, makanggubirnu su Qur'an enggu su hadis. Na ya bu san makaidsa na malitia ka bun sa makanggubirnu i Qur'an enggu hadis sa aren antu na sian bun i kunutan a di mamagayun. Malitia ka bun sa makataban i Qur'an sa ya makanggubirnu sia sa Mindanao, i apia nia bu i manu tu bu ged i nia barangay. Aren pegkatun tanu lun a manga babay a pegkaraw kanu lawas. Aren pun matun tanu kanu manga mama di bu edsambayang. Nia tu pagkagagay sa ka-Mindanao, apia nan sa padsuran ka nan den i langun na embayangan a penjihad, di bu edsambayang. Sa dikena su tau bu i di pedsambayang ka aren antu a apeg i penjihad a di bu edsambayang. Sungkul-sungkul ka bu penjihad. Bali basa na Allahu Ta'ala su nagitung sa nia ba kagina timpu tu ba nia saguna. Na ya pidtalu nu Allah, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Upama ka bakanti su manga uras, ay na nayukad ka kalini kanu kasuatan nu Allah. Saguna malu na kaluwaluwag sa maya. Sa di tu pakambunua sa kontra na agama, pamakutan tanu sa semabut tanu sa agama. Ngin i sabap nin? Da pan makadunggu i kapaninindeg tanu atawa ka kapenjihad tanu sa lalan sa Allahu Ta'ala. Ugaid a kailay ku saguna, kena ba makutan i nia kinaluwag. Kena ba nia pinamakutan a kinandarawaya. Ka nia ren i kapendarawaya. Di nengka bu katawan na mas madakel pan i manga tau a nasisita a makapasabut nengka. Na ya ren mapia a tau na u di nengka pakapasabut su marakel a tau na apia di nengka bu madaway su manga tau a bangenggat kanu agama. Ngin i sabap nin? Kagina ya pan marakel i pedsangulen tanu. Ilay nengka ren sa kakayu a nia, a mindakupel den i karakel nian, na aren pun a nia manga Bangsamoro, Gabungan nengka pun papedsabut sa agama, ka apia kasabutan nin den na supaken nin pun. Aren na nia kangilay tanu manga babay a sungku-sungkulin bu a babay. Di ku magaga tau ngin, ugaid a sungku-sungkulin bu. Bali, ngintu ka wajib a benal sa lekitanu i kapangagi kagina ilay nu ya ba i Qur'an. Ka da idsan a kapia nin ba i namba a kitab. Da idsan nin a, dikena mana ped a kitab. Qur'an di kaidsanan. Na ilay nu kapagan-paganay kadsahada. Ya ba i rukun Islam tanu kadsahada. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah atawa ka la ilaha illallah. Na aren ba i nia ba syarat. Aren syarat a kapedtalu sa la ilaha illallah, kagina kena langun a pedtalu sa la ilaha illallah na pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Aren manga syarat. Su ped a binitiala nu manga ulama na pitu timan i syarat nin su la ilaha illallah, su ped a ulama na tig nin walu timan i syarat a katalima nu Allahu Ta'ala kanu kadtalu nu taw sa la ilaha illallah. Na nia ba i pakalidu sa ginawa, ka satiman pun i nia ka la ilaha illallah. Na marakel sa lekitanu i di nin bun katawan i syarat nin. Na aden manga babay a galinian nin su mama nu sakakayu. Ka tig nin Islam mambu. Subhanallah. Bag-Islam saguna si Kristian ka pegkawingen a mimay. Bag-Islam saguna i mama na Kristian kagina namagen a pegkawingen ka nakatun sa babay na Bangsamoro, Arab i sabut nin sa Islam. Ibaninindeg a babay na Bangsamoro sa tig nin nia ba ka bag-Islam. Kangga su mama. Mama na sakakayu. Tanuri ka bai, ka dikena ya nin kabag-Islam i lilini sa Islam, ugaid a ya nin bu kabag-Islam na lilini sa leka. Endu dikena ya nin maana i midtalu aku ren a Kristian, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Atawa ka midtalu ren sa la ilaha illallah, ngintu taliman nu Allah. Kagina aden pan manga syarat nin, ya nengka itagu sa ginawa. Amaika seka a bai, babay na Bangsamoro, di nengka katawan i syarat a la ilaha illallah, ya pan basi matulun i Kristian a nan pan a inislam sekanin. Na aren saguna babay na Bangsamoro, ya nin galinian na sakakayu ka tig nin papag-Islam mambu. Na tig nin aku na kaluma balik Islam. Seka bai alis Islam. Pakalidu sa ginawa. Endu ba intu ba sabap, kagina ya marakel sa lekitanu manga Bangsamoro i pedtagak su kapangagi sa agama, masela-sela mun i pahala nin i manga taw a nagitung sa nia ba, ngin i sabap nin, bamakut tanu pangagi, ka itagu tanu man sa ginawa, da pun makauma, da tanu pun makadunggu, da tanu pun makua su tidtu-tidtu a kahanda tanu, dikena mawatan a manggula i makambunua tanu pun payuman, na ya mapia a taw, gagayun a mawag, pangagi ka su agama nengka, ka apia kanu sa gay, ka makambunua payuman, makanggubirnu ren su Islam, madakel den i manga Bangsamoro a migkataw kanu agama tanu agama Islam. Ugaid na saguna di tanu nenggay pakapangagi a. Ikaisa na ya pakaangga ka pendadawaya. Ikarua pakaangga saguna, na da ren garung a nia a ipedtimbaka, seki-sekitanu menem i pedtitimbakua. Ka ilay nu upama na inunta bamanjihad matatig, na nia pedtitimbaka. Bamanjihad. Su Allahu Ta'ala bilang mata sa nia ganggula. Na kagina ka maitu, na sia tanu ebpun sa la ilaha illallah sa kapangagi. Kani mangota nia, insya Allah, deposito nengka ren ama, deposito nengka ren ina, ka pegkauma nu lu sa surga. Alhamdulillah, nia ba i manga wata. Ka katawan nu, ya pinakamapia benal sa kanu sa layamen su wata sa kadsambayang. Iganat sa manot pan. Kagina sambayang a maugat, ka entu ba ya nin amar i kaugat nin, na apia 7 lagun den su wata, sugun den sa kadsambayang, u makagaus sa 10 lagun ka di edsambayang, wajib ren a pembeten nu ama su wata amaika di edsambayang, ya nin maana, nia bu ba sambayang a maugat a benal i kinasugu lun, ka iganat sa manot su wata, taman sa mapakay a ipembetay kanu wata. Amaika di edsambayang, saguna matag 60 lagun, da bun mabetay, di bu edsambayang. Kaliru sa ginawa, ha? Aren pamun saguna endu lemudep sa masgit u minatay. Ka malipunget i ama, ina. Ay na, ka di nu kasambayang na manga ustadz. Ya nu kalipungetan si ustadz. Inunta si ustadz na kakisi bu i ngali a makisi ren sa kapedtalu sa sambayang. Na nu nia mun menem na, dala mun sumupu itu sekani. Na inurut pa sia ba i wata ni datu, uri a wata ni bai, ka di sambayangan ni ustadz. Panimbak i manga ustadz. Kagina ka di nian pedsambayangan. Apa? Inunta bibiag pan na di nian umat e panimbaken pan i amu na di nian pedsambayang kagina order ni ustadz. Ka ya menem i katimbak ku na si ustadz. Babay ka guna migkataw. Babay ka Bangsamoro. Na ilay nu ba ya. Ka basi sabap sa kailay tanu sa mu'jizat, mamakagip sa la ilaha illallah, aren antu kumanan i kapangimbenal tanu kanu kaisa-isa nu Allahu Ta'ala. La ilaha illallah. Ino, na uba, pero bugir. La ilaha illallah. Pidsan bu, apia kapembatia sa nia ba di munggir, di munggir gahurup. Ka aren mun jaban dunia, mabatia la ilaha illallah, pegkagarung i sundalu. Tela ila, tig nin a pambakan. Na ngintu ka pegkagarung i sundalu, kagina bread, ka ya marakel na pajuran ka pedjabu. Di ta menem kasapa amen namba katimbaken aku nia. Ika ba, pagkadi ka sa ginawa. Ka enten saguna imbantangan na entu ba i nalipungetan. Enten i pedsupak na entu ba i pedtatawan. Nia upama nin, sia sa babay, enten i babay a nikanikab, pedsapeng sa aurat, pedsurian. Ka meninjia. Ugaid na su babay a gailay i aurat nin, entu ba i pamedtan. Ngin i sabap nin, ya madakel saguna a mama, amaingka di nin pamulan su pamusungan sa gilek sa Allah, na kailing ka sa ilmu na langaw, langaw, ya nin dudsukan na medsik, di demudsuk su langaw sa mamut. Pama kambebenaya bu menem, ka aren manga babay matuntaw, di malini sa mama bungusen, kati matua. Ugaid ya nin kalinian na mama, pepaman. A manga kisi pantayunin, tig nin nia pa. Ka cuy-cuy ka pun ka namba mama. Katawan ka ya pembetaran sia pamang a mama, amaingka ransu. Karena na rinansu sapi, pembetaran sia pamang, kanu may mu petanuran. Na katawan ka mambu i mama ba nia Bangsamoro ka pamang, may mu gay petanuran tenga buneg. Kanu may pamang, tenga ambe buneg. Na. La ilaha illallah. Pila timan i hurup a inusal Allahu Ta'ala sa la ilaha illallah. Da wajib a pedsimban ya tabia sekanin na Allah. Ha, Allah i pedsimban tanu sa maya. Aren sia pedsimba sa Buddha. Aren sia pedsimba sa sapi. Aren pedsimba sa watu. Marakel. Pedsimba sa watu, na ya nian galebekan sa endaw i kapatay na namba, pabananggiten nian sa manga kulintang. Pabananggiten sa basu. Langun na embalangan a ipabananggit sa minatay ba antu, a ya nin pedsimban na watu. Ka ya nian aqida na aren kun bagutan nin a dalpa. Endu aren den banggan. Bali ibebeng i namba i manga pusaka. Ane bananggiten. Na ngintu aren pun saguna pedsimba sa watu, da den. Ugaid na isegan. Ka da ren pedsimba sa watu, ugaid a ya kamatun na pedsilek sa watu. Baik, teman. Ikadua, sa katawan nu i karakel a agama saguna, 4,000. Karakel ba a agama. Na sekita i pinakamasuerte, enduken? Qur'an na aren garanti nin. Inna ad-dina indallahil Islam. Da man agama a pedtaliman nu Allah ya tabia su Islam. Na ngin a ikadua a agama? Aren agama na manga taw ya nin pedsimban na sapi. Sapi ba nin pedsimba. Na ngin a tabiat a manga taw menem ba na pedsimba sa sapi, namba su manga Buddhism, may manga Buzi. Ya nian tabiat ba namba. Ka namba a manga taw pedsimba sa sapi na ya nin ba namba nadsayangan na su timpu ni Musa alayhis salam. Aden mama a ya nin ngaya na si Musa. Inisangay nian kanu Nabi a si Musa alayhis salam. Guna bu ya ku si Musa alayhis salam, ka entu den ba su kabuwahi nu Allahu Ta'ala kani Musa. Na ya pinggula ni Musa Samiri, kinua nin su langun nu bulawan nu manga taw. Ka inumbal nin ka papapandi sa bulawan. Inumbal nin su langun nu bulawan nu manga taw ba antu a pinambaluy nin a sapi. Buntal a sapi. Na ya kamuli na su ped a riwayat u duwa lun, na kinua ni Musa Samiri su manga lupa. Antu ba i dadadepenetan nu pinageran ni Jibril alayhis salam atawa ka Jibril alayhis salam kanu kinapagleg kani Fir'aun. Na uman nin kuan ba entu ba na pegkikik su lupa. Inilur pinlu sa kanu sapi antu inumbal, guna banguni su sapi, tig nin ya den ba tig nin i pedsimban na dulatan si Musa, ka linemu pan tig nin kabagilaya, atawa ka linemu pan kapegkua sa wahi, dinulatan nu Kadenan nin, ka nia den ba i Kadenan, ka enduken ka banguni su bulawan. Sinimba nian ba entu ba sapi. Na entain a kumba santu ba si Musa Samiri. Entain si Musa Samiri? Si Musa Samiri na ya riwaya lun na wata sa pidtuga. Namba si Musa Samiri wata sa pidtuga. Na malendu a tutulan. Ugaid na guna nian pedsimba den su sapi, na ya nian den adat sampay den saguna. Na amaingka matay su manga taw ba antu a pedsimba sa sapi, pagayuganan nian sa 7 gay. Pagayuganan nian 20 gay. Pagayuganan nian 40 gay. Pagayuganan gatusan gay. Pagayuganan dalikupan segun. Ka ya nian aqidah, bamanik kun su arwah u minatay, ya nin maana su adat a budsi a ya minumbal lun na si Musa Samiri a wata sa pidtuga, sia nakabudsi sa lekitanu. Na aden a nia manga taw i kalipun, endu ngka i pagaway ka pamitu gay. Tanuri ka ka kena ulama, kena ustad i bagawa, nia bu kami kapapedsampay lun. Kaumana bu ka isa na ginawa ku i ayaran, u na pinamakin Islam i kapamitu gay, u na ya ku pan tumu, i-promote ku pan. Enduken, maya ba i ka-krisis saguna nia, kinauma na COVID-19, u imbaiten aku sabap sa 7 gay, naka-survive i gabiana ka makatangan aku manem sa mapia. Ugaid apia pan ngin i kapia na sela. Apia pan ngin i kasela na ipedsadeka nengka, di nami magaga sa ihalal ami su haram, labi-labi na tawan nami i namba a adat na ya nakapromote lun si Musa Samiri a wata sa pidtuga a ya minumbal a kapasibay kanu marakel a taw, saguna marakel i bagunut sa namba a adat, apia ngin i kapatid nami lun, di bun den temidtu, ka ya bun lekanin na luden mun sekanin a patiunut kanu manga taw na mulka na Allahu Ta'ala. Na entu ba malendu a pembitialan ini kapamitu gay. Na nia lekitanu sia na sia ba ya, la ilaha illallah. Na aden manem sia kabangi kapegagamani. La ilaha illallah, ugaid mamitu gay bu. La ilaha illallah 20 gay bu. La ilaha illallah 40 gay. La ilaha illallah gatusan gay. Ijay ka ngin i tindeg nengka sa Quran. Ati kanu manga lukes ini. Endu ka tig matuwa sia kanu enggu su Nabi tanu Muhammad. Ikaruwa, nia nengka bagunutan si apu nengka, di ka tig Muhammadur Rasulullah. Ugaid apu Rasulullah. Ka ya nengka bagunutan na unteng antu a apu nengka. Na maigena papagenda nia ba i kapamitu gay na nia. Ugaid mapia den nia karena nia manga uras tanu a kapedsabutan tanu. La ilaha illallah, da wajib a pedsimban ya tabia sekanin na Allah. Upama ka sia tabia wata, sia tabia. La ilaha. Ngin i maana nin? Da tig nin pedsimban. Ika ba? Ngin i maana nin intu, la ilaha, da pedsimban? Iawan ka muna san sa pamusungan nengka i langun a pedsaligan nu manggiginawa nengka. Enduken, di matu su illallah amaingka aden pun lu sa pusung nengka a salakaw pun kanu Allah. La ilaha, da pedsimban, da pedsaligan, da bagunutan. illallah, ya tabia su Allah. Na endaw den i kadtalu nengka la ilaha illallah, ingat ka ka makandayaw bu ka. Ka midtalu ka sa da pedsaligan, da pedsimban, ya tabia su Allah, ya ka mauli manunjum ka pun. Aden antu a bulu sa pusaka sa Libutan. Nakapila gay nia lukibu. Na maitu i pidtalu ku. Ngin i di tanu kayan sa langun na penggihad a nia den i grupu, inunta nan bun i manga bakla. Karena bakla na sa Libutan. Subhanallah, makalidu nia sa ginawa. Aden den antu ped-5-6 sa Libutan, ka nan den i asa. Di nu katawan i da asa sia. Aden muna guna. Na namba timpu luwagan. Oy, maluwag man a benal i kayuru pengesa naraka. Kaga ku me iseg aku ita. Maluwag na. Na la ilaha, da wajib a pedsimban. Ya sia makagaipa, ilay nu a. Bilangen tanu kun ba i pila timan i huruf a la ilaha illallah. Pila timan i huruf nin? Isa, dua, telu, pat, lima, nem, pitu, walu, siaw, 10, isa, dua. 12 i huruf nin. Ngintu ka 12 i huruf a la ilaha illallah? Kagina pidtalu nu Allah sa Suratut Taubah, "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahra." Saben-sabenal su ulan-ulan nu Allah na 12. Iganat sa Muharram taman sa Zulhijjah 12. Ngin a tabia nu manga ulama, amaingka da den mudtalu kanu la ilaha illallah, apia sa gay bu enggubal su dunia, kagina da den pedsimba kanu Allah Ta'ala. Ha? Na subla i kagati, la ilaha illallah. Makakru ka, la ilaha illallah. Saguna u makakru, babay na Bangsamoro, ya ipu matua. La ilaha illallah. Apa mana? Ina na kapian. Da wajib den a pedsimban, ya tabia su Allah. Amaingka ilayn ta i huruf nin a nia na 12. Kagina da pedtiakap kanu 12 ulan-ulan, ya tabia kaisa-isa nu Allah. Na pila timan i huruf a inusal? Na 12, uway, 12, amaingka iamung ka i alif a pimbabalinganan. Ugaid na upama ka di nengka iamung i nambabalinganan, na pila timan i huruf a nausal bu san? Telu timan bu. Ka alif, lam, ha. Da jim, da ba. Ha. Na ya sia makagaip, u dikena kadtalu nu Allah i nia, na ilay nu kun ba. La ilaha, inidan nin a da tig nin pedsimban. Pila timan i huruf, asal a huruf? Telu timan bun. Ka alif, lam, ha. Mauman i huruf nin. Na ya makagaip, guna nin ibandaya i dait a pedsimban, guna nin papembuat a illallah, ya tabia su Allah, endaw i huruf a inidaya, entu bun ba i huruf a inaren nin. Di makagaga edtalu sa namba. Huruf antu i alif lam ha, entu bun ba i huruf a nia, alif lam ha bun. Su inidaya, entu bun ba i huruf a inaren. Di makagaga edtalu. Makagaip na. Na ngin i ped a makagaip? La ilaha illallah. Ngin i pidtalu nu Nabi sa nia menem ba? Ya nu kagina i dait a benal a paugat a kapangagi sa nia ba, apia pebpatay den su taw. Ngin i pidtalu nu Nabi? "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Duyugen su taw a minatay, atawa ka duyugen su taw a pebpatay, la ilaha illallah. Pebpatay den sekanin, ya pamun ipenduyug taman sa di gemanat su kapengginawa, la ilaha illallah. Ngin i maana nin, amaingka su minatay, pebpatay, ka inisugu nu Nabi pun, ipatidtu pun sa da pedsimban ya tabia su Allah, sekita pambasi a bibiag i didait a papedtidtun, apia su pebpatay den na wajib pun a patidtun sekanin. Na ya nin bu kapia i minatay patidtu, na apia ngin i edtalu nengka lun, na di maliangat. Ya problema, bibiag a nia patidtun ka. Komen ka masugat a, tinangkal manem. Ika ba? Na la ilaha illallah. Da wajib a pedsimban ya tabia su Allah. Ika paman. Allah. Nia ba Allah. Nia ba nia Allah na namba su khaliqu kulli syai', namba i nangaden sa manaut matiwalu. Namba i bangimatay, namba i banguyag, namba i penggubal sa dunia, namba i kuang kanu surga enggu naraka. Allah. Tig a Maguindanao, nia man Allah Karnan. Hey. Pagumbaya ka. Data gitu antu saguna temed tayu i Karnan. Ya tur tayu na Allah. Memiuk su Allah. Kagina Allah di kagaga pa-translate sa apia ngin a basa. Kagina pidtalu nu Allah, "Laisa kamitslihi syai'," apia su ngayan nin da pagidsan nin, tig a Allah. Okay. Tig a Maguindanao, nia man Allah Karnan. Ay. Di pun gayu i mana na Allah. Ka karnan na mapakay usalen nengka sa babay. Tig nengka ba makagkaluma ka bu karnan ka na wata. Ka ya pan di kaadenan i pakagkaluma, aden bun matun ka saguna apia da kaluma nin na karnan na wata. Pait ka bun. Bali di gayu i Allah. Di gayu sa karnan su Allah. Tig ami kanu menem, ya man Allah na Lord. Ya man dua Lord. Di bu gayu. Enduken? Lord, gapakay penggamiten sa maledsik. Ka maya drug lord. Ika ba? Na da matun ka sa drug Allah. Ka drug lord. Ika ba? Na bali di kagaga pa-translate nin. Na ngin i pidtalu nu Allah, Suratul Isra. "Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman." Dayu ka Muhammad ku manga taw, pagunut sa leka, tawagen aku nilan sa Allah, atawa ka tawagen aku nilan den sa Rahman. Bali nia ba, Allah. La ilaha illallah. Maya sa nia ku na mamiuk su Allah. Ulian na kada insya Allah. Ha, na. Upama ka papipitasen ta i Allah, na pila timan? Alif, lam, lam, ha. Namba i huruf a Allah, pat timan. Ka alif, nanggu dua timan a lam, nanggu ha. Na ya sia makagip menem. Kagina ka da pedsimban a dait atawa ka wajib a pedsimban ya tabia su Allah, na ilay ka kumba, ikaisa a huruf a ngala nu Allah na alif. Nakapila na ya bitiala ba i alif? Bilangen ta kumba. Isa, dua, telu, pat, lima. Bali lima bu ini alif. Nakapila menem i lam? Isa, dua, telu, pat, lima. Lima timan menem. Bali dua timan a nia a lam, na lima, lima. Nakapila menem na ya bit i ha? Ay ikatelu a huruf a ngala nu Allah, sia kanu kadtalu sa la ilaha illallah, bilangen ta. La ilaha, ikaisa. Illallahu, ikadua. Bali dua. Pila i nalimuran nin? 2555. Ha? Ka su alif nakalima, su lam nakalima, su ha nakadua bu. Ngin i katutu na bilangan a nia a 2055? Gamit ku calculator. Kena ya nu kagamit sa cellphone i textbook. Ilay nu a. Pila timan i sakaparian? Pila gay i sakaparian? Pitu, matagel ku bes. Maumba, ha? 7 maumba. Kagina da aku makapangagi sa English. Benar, benar. Apia nia ba Arab ba nia, pedtaluan nami da man diploma nin sa igira na. Da man diploma ku. Bantangan ku tiya. Kagina naradag. Diploma na tanud bu inan. Dikena san inideket i ilmu. Sia inideket i. Ku san ka inideket i ilmu sa diploma, u matutung na panun den? Tara ni ilmu nengka. Aden man ba i manga taw manga sanda kier kati, nakadiploma aku. Apa ba? Antu ba saki, umengka idsan aku, ustad, ngin a pasal ka tig ku ra. Mera ka pagkuman. O, tig ku ri, kabalita na ka bagidsa. Mapantag ku man. Na amay ustadz a pegkuwan pan i background, ka tig u ilay nu i talikuran. Background. Na amay ustadz a endaw ka nakapasad, tig u ulan ku pan makapasad. Midi kapegkuma. Sakali pan pakapasad i taw, sakali pan naka-graduate i taw, amengka ya nin den banggala i unung nin, nan pan ba ka ginemgraduate den sa. Sakali pan katayu a mipintu, amengka natampuyan den lu kanu lingkab a kubur. Sakali pan katawan i makapas na kauma sa gay a mauli. Ka entain i nakasurga na entu ba i nakapas, entain i nakanaraka pila ginawa da ka den makapas. Sia ba nia sa dunya. Aden antu a puna nakadkad, sandak ku pan i nakadiploma. Guna ku nin bagilay i ustadz a minapasan ku. Tig u ra, midi ka Malaysia. Patidtu ka kun ba, ustadz? Na tig u nin. Amay endaw ka nakapasad? Tig u sa liyu na inged. Amay endaw sa liyu na inged? Tig u liyu na ya ba Cotabato. Aya muna liyu na ba sa Cotabato, liyu na inged. Na amay ustadz, tayu ka kun ba. Ngin i napasan ka? Tig u ra man. Na amay ustadz, ngin i grade ka? Tig u kinder. Midi ka Malaysia, na tig u ra ku magija. Tig u ku makagsugat. Kaya nasugat sa mana mayum ba guna, 7 sa English, mayum ba. Nakabantang aku pun. Bali 7. Pila gay su 100 gay? Pila gay su 1000? Pila gay? Saki mataw. Ya nin karakel na 365. 365 gay namba su 1000. Ati ndo no ija. 365 gay bi 1000 na. Na upama ka ilayn ta, na u kumumplitu aku sa kadsambayang a mama, na ya karakel a sambayang ku na 1800, kanu da mu 1000. Liyu-liyu san na su babay, ka aden san timpu a di makadsambayang su babay. Ha? 1820 kinumpleto ku mama. Kagina 365 gay times 5. Na ilay nu ba i kapia nin. Su pitu gay, gamit ku calculator. Itakep nengka, times nengka tig nin sa 365. Tenga na makasugat. Ay ka ba? Manga tegukus. So 2555 a kinua sa la ilaha illallah a ngala nu Allah, na ngin i nakatutulu nin tig u manga ulama, su pitu timan a gay, i-times nengka sa 1000 a 365 gay, ya nin resulta, 2555. Ngin i maana nin, su gay a pitu gay, da ped nia kapun nia tabia su Allah, su 1000, da ped nia kapun nia tabia kaisa-isa nu Allah Ta'ala. Na ya makahanda na nia ba sa nia ba na isa, lagun man i palinugan nin, pag-istighfar ka sa Allah. Pangeni ka sa ampun sa Allah. Ngin i sabap nin, tanda sa kalikumet su Allahu Ta'ala kanu entu ba a kadalem. Saguna, umengka belinug, na pambetaya sa kanu kuy unta mawa. Aray, di kinalinugan. Ya pan pakagaga i kanu kuneng ka na, pia sa ka na, na kunu ku, na kuyug ka. Ugaid na katawan ka enduken, amengka mbuat su tiuba kanu dalpa, bagebun su limu. Di ka ba? Endaw ka mbuat a tiuba, bagebun su limu. Ngin i pidtalu nu Allah, Suratus Sajdah, ika-21 ka ayat, "Wa lanudhiqannahum minal adhabil adna dunal adhabil akbar la'allahum yarji'un." Patepengan nami kanilan tig u Allah su siksa a manut. Kena pun siksa a masela, ka ya siksa a masela na lu sa gay a mauli, la'allahum yarji'un, ka endu silan makatawbat tig u Allah. Ya nin maana, endaw i kambuat a tiuba, bagebun su limu, asal ka makatawbat su manga taw a nauma na tiuba. Na sia sa lekitanu gauman taw na tiuba, dikena pedsima sa Allah ka emban pembunug-bunugan. Ka bagu pun i kauma na linug sa lekitanu, mimbabetaya den sa kanu kumun. Na lu den su belalis. Lu den su pangidtug sa kuren. Ka pameka, lu den su petimbak. Sobre ka walu na mua. Kapia linug den na tamimbak ku. Na ilay nu, kamaugat a benal su la ilaha illallah, Ka sabap kanu la ilaha illallah, na gaga nin mapambuat su bilangan sa tinutukan a bilangan, sa da pedtuganul kanu pitu gay, da pedtuganul kanu lagun, ya tabia kaisa-isa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bali natuntayan. Bali ikaisa nia a rukun na Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya ikadua na sambayang. Sambayang a nia malendu a pembitialan nia. Ugaid na subla menem i kangagan nin a penggula. Mangagan sa mangagan. Pila timan i waktu? Sadalem, lima timan, alhamdulillah, nakasabut i wata nia, manut kun, basen kanu Allah, patidtun kanu Allah Ta'ala. Lima timan i waktu, ha? Uman-uman isa timan a waktu samba 10 ka minutos. Mauget den namba. Bali su lima timan a waktu na 50 ka minutos. Su 50 ka minutos a ikulang nengka lu kanu oras nengka 24 oras. Pila i nasama sa leka? Ya karakel a nasama sa leka na 23 ka oras enggu 10 ka minutos. Da man sa ka oras a ibangeni nu Allahu Ta'ala sa leka, para bun menem sa leka. O na u di kena tidtu-tidtu i kapauk nengka na ngintu ka di nengka pun makanggay 50 ka minutos, pidsan bun a kena takel i kapaganggay lun ka installment. Mauma i alas 12, 10 minutes bun. Okay. Mauma i alas 3, 10 minutes. Apia pan inggay nengka den sa buu i 50 ka minutos, subla i kangagan nin, ka ya pun mauget i makaisa ka pedsatul. Kapakaisa pedsatul, pila ka oras, di pan menem lemengi i buneg a. Ngintu ka di lemengi? Kagina nabetadan den i pamusungan nin antu di makajariga silan ku i pedsatul. Di lemengi aku sa maya, mauget a benal i kemelina. Matutu aja sini. Na ya menem tabisa ka nia kadamay ka nia ba i sabap na kapamagay. Na ikatelu a rukun a Islam a kadzakat, mas malemu bun ba nia ba penggula. Nukun usad ka malemu penggula i kadzakat. U dakel i tana nengka, tana ka. Da ka pedzakat. Ini i zakat nengka tana, apia su kapegan, kapegakan. Ugaid a ya problema sa zakat a nia saguna, aden antu ya kawasa su pegkua sa zakat, kumin kanu baganggay sa zakat na ya miskinan. Pakanggay tarmu ka gina harus ngapa ini? Benar-benar. Kami, u di kami ke panutu kayu 10. Kami na makua. Seka pereta ibanutu luwi sa kigkuan sa kanu dunya. Enduken, pegkua ka pedtegi sa zakat na da den a kabanggay sa leka. Ngin i sabap nin? Nia nengka bu katawan a zakat, nia nengka di ka mataw sambayang. Nia nengka bu katawan a zakat. Kati nin pira ginawa ya ba? Agama ini ya. Agama, ugaid a kena seka i tampat. Ka nia menem i nakalidu sa ginawa, kapedsinapang a nia saguna. Ya nakauna kapedsinapang, ya nakauna kapagatu sa kontra, ugaid a da tu kapamulay sa gilek sa Allah Ta'ala. Na ngin i resulta, apia ta pagidsan bu. Kagina gabi, aden bun tinimbang, dusa u ba nia. Ya ta bu katiyu, tig u di, kara makatagar. Ku nakatagar bu, na apia na nin timbang ka mati bu. Anggapan nin den. Na ugaid a apia ya ra makatagar. Na kapuasa, mas malemu ba nia ba puasa. Na maganggay saguna ku ba kaya bisa ulit. Nukun usad ka malemu i kapuasa, malemu gaid da ka pegan, da ka den baginem, taman a di makasedep i senama. Kuminum ka pan a makayugat ka. Kagina makoka maki suku tangka, da ka den pegan, da ka baginem, anggapan i kasedep a senama. Kena malemu. Kagagi sa kamalemu pan, nukun ka malemu i kagagi? U dakel i tana nengka, tana ka. Ka di masuti di manguy ka san sa dua awan. Taman a mangka. Ka di ka pan makasampay sa Cotabato, di ka tangin bapasi. Ha? Ya nin mana, u dakel i tana nengka, da ka den pegagi. Mauma i Ramadan, puasa ka. Pidsan bun a aden pun tinabia a mapakay di puasa. Ten, kaisa u pembungaw. Pidia. Kapapidya su pembungaw. Ikadua, su taw a pendalu, apia mangura bun. Amaingka di den kaulian, ya pan mauli na puasa na kaunsanan su dalu, papidia ka den namba. Bali dua timan. Ngin i ikatelu a papidia? Taw a pedsiabu. Ni ustad, aden sa kapena na siabu ka pakapidia, uway. Panun i kapidia na taw a pedsiabu? Tawagi ka i opisina na pidia, ka endu ka sikap. Lu bu na pidia sa bilangguan. Ano ba? Kadzakat. Sa kamalemu pan menem, u dakel i tana nengka, tana ka. Na may ustad, da makumplitu i agama ku ka da aku makazakat. Da problema, kumplitu ka. Enduken? U da zakat nengka lu ka sadaka. U di makagawa su tamuk sa di ta pedzakatan, lu ka sa sadaka. Saguna di ku man mambitiala nia ba i sadaka, kami basi putun di pedsadakan. Mapasang i nia. Ugaid a mambitiala ku bun i kapanadaka, ugaid a papetitun. Panun i kapanadaka? Panadaka ka gagayu na bibiag ka. Dikena endu ka panadaka ka minatay den su kikua nengka kanu tamuk. Ilay nu ba ka aden i datu tampa di tatew. Aden datu a minatay. Na aden ba nia mambu. Iya, ustad ba, mag-ustad-ustad. Sa tig nin ibangentu nin kanu wata nu minatay. Nia ba tig nin datu na ama nengka, u nataw na surga. Ka ya nadtalu nu Nabi a pat bu i sinamambayang. Ay na di den makayurup sa naraka. Ka di malil den menem. Na si ama nengka nia datu sabap kanu kapia nin na labi 1000 i sinamambayang. Kapia ba medzika-dzika da minamun sumambayang. Na napia ku na mambu i ginawa nia datu. Ka tig nin si ama, benal i pidtalu na ulama. Na masaya ku na bagir ini jarkanian. Kagina napangentu. Di nian bu katawan ngintu ka minamun sambayang intu i pedzika-dzika da. Amengka ilen ka di bun edsambayang. Ugaid a ngintu ka minamun sambayang guna su minatay su datu? Tig nin ustad, masaya bu na may sadaka nin, ku may sakataw sa kami 1000. Ya nin mana, ya nin bu kinasambayang na sabap sa sadaka. Ka zahada, di ka nin makafir. U di ka zakat, dikena ka makafir. U di ka puasa, di ka makafir. U di ka gagi, di ka makafir. Ugaid a u di ka edsambayang, ma farraqa bainal kafiri wal muslimi illa bi tarkis salah, da mbidayan i kafir si muslim ya tabia sambayang. Ya nin mana u di ka edsambayang kafir. Na aden man i manga taw a nalipunget. Kami si ustad ya nin bu katawan na sambayang a mapayag. Lu ka sa tenaga. May mapasang a ba nia kapembitialan ka ustad a taw a di pedsambayang ka kafir. Ya nin ku may nasabutan na sambayang a mapayag. Tig ku enduken pan ba pasambayang a masun, ay aden mambu tig nin. Unu tig ku pamandu ku nengka. Kena guna petindeg, tig ku panun i sambayang a nan a masun? Tig nin ustad, amengka dugen nengka den si kaluma nengka na mapakay san ba sa guna da ka pedsambayang. Tig ku enduken? Tig nin di aku den sumujud ka pakasujud aku. Mana tig ku mapia bu nin a sambayang. Guna su napasad i nadtalu, na paginatlu nin na jaki me, ku may buntal sambayang a masun. Na tig ku di ka pamapar na punu ka. Apa bay? Laga. Tig nin aden, tig ku mapakay edsambayang aku a memeluba. Na tig nin di, ka kena nengka kaluma. Na tig ku ya nin mana, uman ba i agama, never na kanaraka i kanakana. Ka di pakadsambayang. Ikalua, uman bu ba i agama, never na kanaraka i babay, amengka mu may waktu, miwa ku edsambayang, di aku nian pedsambayang. Na da den mapia, ya labi mbalinganan tanu su Quran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum.